Muy bien, que el Señor le continúe bendiciendo. Vamos a escuchar palabra de Dios. Amén. Abra su Biblia, por favor, en el libro de Lucas, en el capítulo 12, verso 54. ¿Cuánto pueden adorar al Señor? Recuerde, hermano, que la adoración es un instrumento de guerra. Cuando nosotros adoramos, se rompen las cadenas. Y queremos que en esta mañana se sigan rompiendo cadenas. Porque ya hay cadenas que han sido rotas en el nombre de Jesús. Levante la mano si usted lo cree conmigo. Aleluya. Vamos a predicar bajo el tema: cuando los tiempos, aún sin hablar, no transmiten un mensaje. No, perdón, los tiempos, la palabra cuando no va. Los tiempos, aún sin hablar, nos están transmitiendo un mensaje. Vamos a repetirlo para que nuestros amigos puedan almacenarlo bien en su memoria. Los tiempos, aún sin hablar, repítalo conmigo, nos están transmitiendo un mensaje. Los tiempos, aún sin hablar, nos están transmitiendo un mensaje. ¿Ustedes creen honestamente que aún sin la expresión del tiempo hay un mensaje que se publica sin hablar? Amén. Lucas 12:54 dice de la siguiente manera. Esto se trata de Jesús. Dice que decía también a la multitud, se lo voy a leer en el buen dominicano: cuando ustedes ven las nubes que salen del poniente, ustedes dicen que va a llover, y así sucede. Y cuando sopla el viento del sur, ustedes dicen que va a hacer calor, y lo hace. Jesús inmediatamente le dice a ellos que ellos eran hipócritas, porque ellos sabían distinguir el aspecto del cielo y de la tierra. Entonces Jesús le pregunta: entonces, ¿cómo ustedes no pueden distinguir este tiempo? Y si ustedes saben distinguir el aspecto del cielo y de la tierra, repito, Jesús le pregunta, entonces, ¿cómo no pueden distinguir este tiempo? Ellos sabían distinguir cuando el nublado se ponía en el poniente. Ellos decían, bueno, va a llover. ¿Dónde se pone la nube aquí que usted dice que va a llover? Aquí, ¿verdad? Cuando esa nube se coloca, usted dice, bueno, va a llover. Y cuando el viento soplaba del sur, ellos decían, va a hacer calor. Porque en aquellos tiempos, como no existía meteorología, ellos no podían recibir ningún tipo de información en relación a las condiciones atmosféricas. No había un anuncio por medio de un estado donde pudiera levantar una alarma, una alerta, para que la gente se cuidara, usara paraguas, como hoy en día te dicen, bueno, tenga a mano un paraguas porque va a llover mucho. En aquellos tiempos no existía eso. Pero ellos sí se daban cuenta de las condiciones atmosféricas. Ellos se daban cuenta cuando iba a llover en una posición X que tenía la nube en Palestina o en aquel lugar. Y cuando esa nube se ponía ahí, ya no había necesidad
para ellos, porque tampoco ellos lo desconocían porque no existía, de que meteorología emitiera una alerta de lluvia, porque ya ellos sabían que iba a llover. Y luego dice que cuando sopla el viento del sur, entonces ellos decían, va a ser calor. Y así mismo era. Porque en Palestina, cuando el viento soplaba de la parte sur por la condición del desierto, entonces ellos se daban cuenta que lo que venía era calor. Cuando soplaba el viento del sur, de la parte del desierto, entonces ellos sabían que iba a ser calor. Entonces Jesús, que estuvo en la tierra en la época, era la manera como ellos se daban cuenta de las condiciones del tiempo. Amén. Era la forma como ellos se daban cuenta del aspecto del cielo y la tierra. Y por eso Jesús le dice, hipócrita, ustedes saben bien distinguir el aspecto del cielo y de la tierra, mas sin embargo, ¿por qué ustedes no saben distinguir este tiempo? Es importante, amigo, que a pesar de los conocimientos que usted tiene de otras áreas, usted pueda tener el conocimiento en el orden profético de lo que establece la palabra de Dios y que usted se dé cuenta que la venida de Cristo está cerca. Es importante que usted pueda discernir, que usted pueda darse cuenta de las condiciones, de las cosas que están pasando, que no son nada más ni nada menos una expresión del tiempo que aún sin hablar nos están transmitiendo un mensaje. Y el mensaje que nos está transmitiendo la naturaleza es que la venida de Cristo está cerca. Aunque usted lo quiera creer o no, mi deber es decírselo. De que usted no lo quiera creer, ya eso es otra cosa, pero mi deber es decírselo. Analizando la conducta de los tiempos, yéndonos posiblemente a los 90, aunque yo sé que algunos de ustedes no estaban nacidos, pero otros sí. Amén. En mi tiempo todavía existen 2 o 3 personas así. Cuando un compadre alcanzaba a ver a su compadre, eso era un respeto extraordinario. Y si tenía un sombrero puesto, se levantaba el sombrero. Amén. Enseñar de respeto. Porque eran esos tiempos. Amén. Si analizamos hoy, el respeto que se tenían los compadres posiblemente no sea el mismo respeto que se tengan hoy. Antes había un respeto tan grande, tan enorme, que los compadres depositaban su plena confianza. Pero ahora mismo no es así. Entonces eso nos dice a nosotros que los tiempos, aún sin hablar, nos están diciendo que hay algo que no está caminando bien y que Cristo se acerca. En cualquier momento va a sonar la trompeta y la van a escuchar los que tengan los oídos afinados. ¿Cuáles son los que van a tener los oídos afinados? Aquellos que están haciendo la voluntad de Dios. En aquellos tiempos, usted mandaba a un niño a un mandado y le decía, mira, cómprame 5 libras de azúcar. Bueno, tal vez no 5, pero media libra.
o 3 cheles, qué sé yo. No, del tiempo de los cheles es Agustín y esa gente. No, esa es broma, esa es broma. Le decía, mira, cómprame 5 centavos de azúcar, un café y un pan con mantequilla. Y el padre le decía, o la madre, mira, yo voy a escupir ahí. Aleluya. Y si la saliva se seca y tú no has llegado, tienes una pela. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Inmediatamente nosotros íbamos corriendo para que la saliva no se secara, porque los hombres y mujeres de aquellos tiempos, Agustín, cuando decían una cosa la cumplían. Si esa saliva se secaba y usted no llegaba, usted tenía una pela segura. Pero ahora mismo, aleluya, en el año 2023, en el siglo XXI, un padre le dice a su hijo, mira, voy a echar esa saliva ahí. Y si la saliva se seca y tú no has llegado, tienes una pela. El padre echa la saliva, se seca la saliva. Él no se acuerda dónde la echó y no pasa nada. O sea que cuando analizamos el orden de la sociedad, hay una sociedad corrompida, hay un desequilibrio, aleluya. Hay un descontrol total y esas cosas, aleluya, los tiempos aún sin hablar nos están transmitiendo un mensaje. Los tiempos están diciendo que Cristo se acerca. La venida de Cristo se acerca. Y hay que estar preparado para ese encuentro con Jesús. Aleluya. Porque en cualquier momento, cuando usted no lo esté pensando, amigo, va a aparecer Jesús. Y yo estoy, hermano, mire, más seguro que nunca que la venida de Cristo está cerca. Lo que está aconteciendo en el mundo hoy me dice a mí, y la Biblia me dice, que la venida de Cristo está cerca. Y tal vez usted diga, bueno, yo desde que soy niño estoy escuchando que Cristo viene y nunca viene. Permítame decirle que si hay alguien dichoso por lo cual Él no ha venido, es aquel que todavía no se ha arrepentido de sus pecados. Pero la Biblia dice que lo que pasa es que Él es paciente para con nosotros. Ay, ay, ay. Porque Él no quiere que nadie se pierda. El Señor no está interesado en que usted se pierda. La Biblia dice que Él lo que quiere es que usted proceda al arrepentimiento. ¿Sabe, hermano, que cuando una persona muere sin Cristo, es natural en nosotros, en todo ser humano, para consolarlo, le decimos, tranquilo, conformidad? Fue que el Señor lo mandó a buscar. Esas son palabras de consuelo. Pero si usted lee la Biblia, se va a dar cuenta que la Biblia establece que Dios no quiere la muerte del pecador. Ay, ay, ay. Porque el Señor sabe que si usted se muere en la condición de pecado, no vas a poder heredar la vida eterna. Cuando una persona muere en pecado, Dios no lo mandó a buscar. A los únicos que Dios manda a buscar son aquellos lavados con la sangre. Aquellos que han tomado la decisión de seguir a Cristo. Amén. Esos que han tomado esa decisión. Entonces Jesús le dice, ustedes saben distinguir el aspecto del cielo y de la tierra. ¿Y cómo no saben distinguir este tiempo? En aquellos tiempos, cuando un niño se metía en una conversación de un adulto, el papá nada más le hacía así, ahorita hablamos. Así eran esos tiempos. Esa conversación no es contigo. Ay, gloria a Dios. Pero en los tiempos de ahora,
Los niños se meten en la conversación del padre, en la conversación del abuelo, en la conversación del bisabuelo y no pasa nada. Pero en aquellos tiempos tenían una pela segura. Cuando la visita se iba, lo sonaban. ¿Sí o no? Pero ahora mismo es para que usted vea que los tiempos, aún sin hablar, nos están transmitiendo un mensaje. Ahora mismo, escúcheme bien, los padres, no todos, pero muchos padres llaman a la atención a sus hijos o lo corrigen por algo. Disculpe la expresión, pero usted sabe lo que ellos dicen ahora: suélteme en banda. Así mismo en su cara le dicen a su padre: suélteme en banda. Y eso me está diciendo a mí que la venida de Cristo está cerca. En cualquier momento Cristo va a venir, porque hay una descomposición social tan grande que la venida de Cristo no puede aguantar mucho. Y por eso usted tiene que procurar venir a los pies de Cristo ahora. No mañana, no mañana, no, ahora. Yo recuerdo que cuando alguien moría, no se encendía un radio, ni para oír la noticia. Eso era una cosa, mira, un luto, un respeto, una cosa tremenda, gloria al nombre del Señor. Pero ahora mismo se muere una persona al lado de la casa de alguien y en esa misma noche ponen un reggaetón, ponen, aleluya, una bachata, ponen un dembow. Ya la gente no le está dando mente a nadie, aleluya, porque la gente ha perdido la sensibilidad. Y cuando se pierde la sensibilidad hay problemas. Entonces esos tiempos, aún sin hablar, nos están diciendo que Cristo viene. Que hay que hacer arreglo ahora. Hay que preparar su maleta ahora. Lo que le falte a tu maleta, amigo, échasela ahora mismo. Y yo sé que a la maleta tuya le faltan muchas cosas, pero hay algo que no se te puede quedar ahí, que se llama el arrepentimiento. Cuando tú entres en tu maleta el arrepentimiento, que es un cambio de actitud, que es una nueva manera de pensar, entonces tú eres candidato para entrar al reino de los cielos. Amén. Alabado sea el nombre del Señor. Aleluya. Pero vamos a seguir leyendo en 2 de Timoteo 3. No se preocupe que un día terminamos. Amén. Le estoy hablando de esos tiempos para ir llevando las comparaciones. Porque aquí hay algunos que también son del tiempo mío. Y yo recuerdo que en ese tiempo nosotros le besábamos la mano a cualquiera que viéramos en el camino. La bendición tío, pero no era ningún tío. Bendición padrino, no era ningún padrino. Lo que pasa que era una sociedad que tenía un respeto extraordinario. Amén. Un respeto extraordinario. Entonces se ha perdido el respeto. Se ha perdido, también se ha perdido la sensibilidad. Entonces esos son factores en los cuales, sin tener que decir nada, no están confirmando lo que dice la palabra de Dios. Entonces, en 2 de Timoteo 3, dice de la siguiente manera: también debes saber esto, que en los postreros días vendrán tiempos peligrosos. Yo te pregunto, ¿cuáles son los tiempos que estamos viviendo ahora? Estamos viviendo tiempos peligrosos. Tiempos donde tenemos miedo de que nos atraquen, de que nos quiten la vida. Porque le voy a decir algo, hermano, sin ánimo de ofender a nadie. Usted sabía que ahora mismo hay un descontrol tan grande en la sociedad y tanta criminalidad que, escúcheme, para que no me malinterprete, que no quiero que usted me malinterprete, pero ahora mismo hay perros que valen más que la vida de un hombre. Hay personas que le quitan la vida y el delincuente a los 3 o 4 meses anda suelto. Pero hay personas que han matado perros que han tenido que pagarlo con cárcel. Te están diciendo, no es que los perros no tengan valor. Ellos tienen su valor, ¿verdad? Sí, claro, son seres vivos. Amén.
Pero para que usted vea cómo ha ido discriminando la raza humana. Antes la gente se fajaba la trompada, pam, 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 ya. Iban los padres y conciliaban. Ahora no, ahora la gente entiende que él tiene que matarte para no tener un enemigo atrás. Eso nos dice, Agustín, que Cristo viene. Amén. Eso nos dice que Cristo viene, que ya tú no estás seguro. En ningún lugar estás seguro. Donde tú caminas por las calles y no te sientes seguro. Alabado sea el nombre del Señor. Entonces, esos son de las cosas que usted y yo debemos aprender y entregar nuestra vida a Jesús. Amén. Porque no sabemos el día que nos sorprenderá la muerte. ¿De acuerdo? Entonces usted tiene que hacer ese arreglo con el Señor. Entonces dice, porque habrá hombres amadores de sí mismos. Estamos hablando de los últimos tiempos. Para que tú te des cuenta que verdaderamente Cristo viene y que estamos en los últimos tiempos. Entonces una persona que es amador de sí mismo es que se ama a Él y solo Él. Él solo busca su bienestar. Y eso es lo que estamos enfrentando ahora mismo en la sociedad. Personas que solo están buscando su bienestar. A ellos no les importa que a los demás se lo lleve quien no lo trajo. En ellos estando bien, a ellos no les importa nada. No estoy hablando de los evangélicos, estoy hablando de la sociedad que está corrompida. Amén. A ellos no les importa nada. Ellos lo que quieren es su bienestar. Ellos lo que quieren es estar bien. Ellos lo que quieren son sus beneficios. Y a veces nosotros somos como, ¿cómo se dice? Lo contrario a equidad. A veces nosotros somos tan poco equitativos, por así decir. Y tal vez esto sea una broma. Que si yo me hago una foto con usted y yo quedé bien y usted no, usted dice no la suba. Pero fue usted que quedó mal, no fui yo. Y si yo no tengo cómo recortarla, ¿qué yo puedo hacer? Amén. Entonces dice también que en los últimos tiempos habrá hombre avaro. Y dice que el avaro es una persona que acumula dinero, riquezas y no le gusta gastar. Eso no es de Dios. Eso no es de Dios. Eso es avaricia. Y por eso es que la palabra de Dios nos advierte de manera precautoria a que nosotros no seamos avariciosos. Porque el avaricioso quiere, pero no le gusta gastar. Y así está la sociedad hoy en día. También el avaricioso, dice aquí, acumula dinero. La avaricia es un afán o deseo desordenado y excesivo de poseer riqueza para atesorarla. Desde un punto de vista religioso, se trata de un pecado y de un vicio que trasciende lo lícito y moralmente aceptable. Eso es la avaricia. Pero también dice el escritor que habrán hombres vanagloriosos. Y los tiempos que estamos viviendo, así es que está la cosa. La gente quiere buscar gloria, buscar fama, a costilla de lo que sea. Yo no sé cuántos de ustedes han visto en las redes sociales que hay personas que no le importa que hablen mal del evangelio. Con ellos de recibir alabanza de los hombres, a ellos no le importa que el evangelio sea censurado. A ellos no le importa que el evangelio sea criticado. A ellos no le importa que la imagen del evangelio sea empañada. Porque lo que andan es buscando gloria. Entonces por eso vemos en las redes sociales cómo los mismos influencers están matándose uno con otro, peleando uno con otro, porque ellos andan buscando gloria. Y la Biblia dice que en los últimos tiempos iban a haber hombres vanagloriosos. Amén. Porque ellos quieren que lo alaben. Pero también dice el escritor que en los últimos tiempos habrán hombres soberbios. Y dice aquí que el soberbio se cree superior a los demás. El soberbio se cree superior a los demás. El soberbio se cree superior a los que lo rodean por su posición social o económica o por alguna cualidad especial.
y que lo demuestra con un trato distante y despreciativo hacia los demás. O sea que el soberbio es una persona que te trata de lejito, te desprecia, gloria al Señor. Pero amigo, yo quiero decirte en esta mañana que no importando tu estatus social, el Señor no te desprecia, el Señor te ama, el Señor te quiere, aleluya. Para el Señor tú eres importante. Entre tanto que la sociedad te desprecia porque tú no estás a su nivel, el Señor te dice: ven, hijo mío, ven, hija mía, aleluya. No importa tu condición, yo te amo. Porque la mujer adúltera en aquellos tiempos era menospreciada por toda la gente, pero Jesús la perdonó. Jesús le hizo saber a ella que ella era importante. Aunque la sociedad te discrimine y te menosprecie, tú eres importante. Y te voy a decir algo. Es tiempo de que a esta sociedad tú le hagas saber que tú tienes la posibilidad en la mano del Señor de cambiar. Porque los seres humanos atendemos a cansarnos de ver siempre lo mismo. Entonces me imagino que hay personas que ya están cansados de verte a ti, mujer, igual. O a ti, hombre, igual, con el mismo comportamiento, la misma actitud, yendo al mismo lugar. Entonces la gente tiene que ver un cambio en ti, y tú tienes que hacerle saber a partir de hoy que tú vas a cambiar, porque tú vas a entregar tu vida a Jesús. Y cuando la gente te vea, aleluya, y se pregunte: oh, y esa no es fulana, dile: yo soy. Dile: Cristo me cambió, Cristo me transformó, Cristo me hizo nuevo. Y eso es lo que eso es lo que yo te aconsejo que haga. Y tú le vas a dar una sorpresa a tus amigos, a tu familia. Y le vas a decir: tú ves que Cristo cambia. Cristo transforma, gloria al nombre del Señor. Entonces, también dice la Escritura que habrán hombres desobedientes a los padres. Que ya ustedes escucharon sobre eso, ¿verdad? Hijos que no obedecen a los padres, ingratos. Te estamos hablando de los últimos tiempos. Lo que dice la Biblia que iba a acontecer justamente en los últimos tiempos. Y una persona ingrata es una persona que no agradece. ¿Cuántos de los que están aquí conocen gente malagradecida? Vamos a ver. No, levante la mano sin miedo. Gloria al nombre del Señor. Entonces la Biblia dice que en los últimos tiempos iba a aparecer eso. Ahora, yo no sé cuál sea su nivel de intelecto, y me quiero ir a sus pensamientos. Posiblemente usted esté pensando: pero eso que el pastor está leyendo, hace 2000 años que lo escribieron. Gloria al nombre del Señor. Y todavía en esos tiempos me imagino que eso existía. Oh, sí, claro que sí. Yo te doy tu razón. Todas esas cosas existían. Pero cuando la Biblia habla de la conducta, el carácter de los hombres en los últimos tiempos, lo que te está diciendo es que esa conducta iba a ser más agresiva. ¿Me expliqué bien ahí? Es igual que los terremotos. Dice que en los últimos días habrá terremotos. Los terremotos siempre han existido, pero no con la agresividad de ahora, no con la intensidad de ahora, ni tampoco con la progresividad de ahora. Entonces eso es lo que dice la Biblia cuando nos habla del carácter de los hombres en los últimos tiempos. Lo que te está diciendo es que el hombre de manera periódica iba a mostrar ese tipo de comportamiento. Y eso es lo que estamos viendo. Amén. Estoy concluyendo. Sin afecto natural. La persona sin afecto natural dice que el afecto natural es la incapacidad o falta de devolver, o falta de voluntad para expresar nuestros afectos de forma natural. Se lo voy a leer de nuevo. La persona sin afecto natural es la persona que tiene falta de voluntad para expresar de forma natural su afecto. Te explico mejor. El mundo ahora mismo está tan distorsionado para que usted vea que los tiempos, aún sin hablar, nos están transmitiendo un mensaje. Que usted sale por ahí y hay personas que te van a decir: te amo. Pero tú sabes por qué: porque tú le conseguiste un empleo. Ellos te van a decir: te amo, porque tú le resolviste algún problema. Ellos te van a decir: te amo, porque tú le hiciste un favor. Esa no es una expresión innata. Esa no es una expresión natural. Eso es una expresión condicional. ¿Me estoy explicando bien, hermano? Te amo, pero fue porque tú me ayudaste en esto. No,
Nosotros, usted amigo, tiene que amar aunque te ayuden, aunque no te ayuden, aunque te den, aunque no te den, aunque te respalden, aunque no te respalden, aunque te tomen en cuenta o no te tomen en cuenta, como quiera tu deber es amar. Porque no hay un asidero bíblico que nos diga a nosotros que los demás tienen que amarnos. Eso no está en la Biblia, ¿verdad que no? La Biblia dice que tú eres que tienes que amar. Amén. Entonces hay personas que no se convierten porque ellos entienden como que alguien no lo ama. Cristo te ama. Cristo te ama. Aleluya. Y tú eres especial para Él. Y no te puedes ir hoy de aquí sin entregar tu vida a Cristo. Pero también dice el escritor que en los últimos tiempos iban a haber personas implacables. Entonces una persona implacable dice que no se deja dominar. Amén. ¿Te has visto personas así que no se dejan dominar? Qué fuerte, ¿verdad? Qué fuerte. Es una persona que no se puede calmar. Y es una persona que pierde el razonamiento fácilmente. Entonces hay personas que son implacables, que por más que tú tratas de apagarlo, ellos siguen encendidos. Y otros tienen el fuego por debajo, que por arriba tú lo ves calladito. Y todas esas cosas están aconteciendo hoy. Entonces todo eso nos dice que los tiempos, aún sin hablar, nos están transmitiendo un mensaje. Y hay que venir pronto a Cristo antes que sea tarde. Dice intemperante. La persona intemperante no tiene control, es intolerante, tiene rasgos peligrosos, se asocia a la falta de freno, no tiene freno. ¿Usted sabía que hay gente que no tiene freno? Ni en los pies, ni en la boca. No, tengo que reírme para poner una anestesia a los amigos. Pero yo le estoy, aunque usted me vea riendo, le estoy hablando en serio. Entonces eso es lo que nos enseña ahí, que son intemperantes. Amén. Pierden el control y se muestran violentos. Amén. Pero también dice que en los últimos tiempos habrán personas crueles. Y dice que los crueles se deleitan en hacer lo malo. Esos antisociales que usted ve por ahí, que matan a cualquiera sin medir consecuencias, son crueles. Hermano, usted sabe lo que duele, que un policía salga a hacer su trabajo, a cumplir con su deber y un delincuente lo mate. Hermano, eso es duro. Un padre de familia que salga por ahí a buscar el sustento de su familia y venga un desaprensivo y le quite la vida. Porque si tú lo que quieres es su pertenencia, llévate su pertenencia. Pero la Biblia es la que dice que en estos últimos tiempos iba a suceder eso. Que iban a haber hombres crueles que no iban a tener piedad. Y hay gente que son tan crueles que ni a su madre, oye, ni su madre lo detienen. Porque son crueles. Y eso es lo que estamos viviendo ahora mismo, ese nivel de crueldad. Amén. Entonces el cruel se divierte con el sufrimiento de otro. Ellos te hacen el daño y tú sufriendo, yendo a la policía para que le resuelvan y ellos haciendo cuentos, porque son crueles y se burlan. Amén. Pero la cosa está tan distorsionada que hay que tener mucho cuidado. Entonces se denomina cruel a una persona inhumana que genera dolor y sufrimiento a otro. Eso es una persona cruel. Y por eso nos dice la Biblia que en los últimos tiempos iban a acontecer estas cosas. Y la otra dice impetuoso. Personas que se mueven rápido y con violencia. Usted ve cuando el mal viene con ímpetu. Entonces dice que hay personas que son impetuosas. Entonces ahí nos habla la Biblia de todo el carácter que iba a tener el hombre en los últimos tiempos. Estamos concluyendo y dice aborrecedores de lo bueno. La gente está aborreciendo lo bueno. Esta transmisión de hoy, usted entra ahorita a las 2, a las 3 o mañana si usted quiere. Y tal vez 3 gente o 10 la comparten. Espérese que no quiero que me vaya a malinterpretar tampoco. Porque quiero caer en un punto importante.
Lo que le quiero decir es, como dice la Biblia, aborrecedores de lo bueno. Ya la gente no está apreciando lo bueno, es lo malo. Por eso es que las redes sociales están vendiendo mucho. Por eso es que está Toquicha. Por eso está Bad Bunny. Yo lo digo sin miedo, porque esa es la verdad. Están dañando nuestra sociedad. Están dañando nuestra gente. Alabado sea el nombre del Señor. Pero no hay un gobierno que frene eso. Y eso me está diciendo a mí que Jesucristo viene ya. Amén. Y en cualquier momento va a sonar la trompeta. Puede que suene hoy mismo. Y si usted no se convierte hoy, se va a quedar y va a sufrir por toda una eternidad en el lago de fuego, en el infierno. Y Dios no quiere eso para usted. Dios quiere que usted sea salvo. Amén. Entonces la gente está aborreciendo lo bueno. La gente lo que quiere son las cosas malas. Amadores de los deleites más que de Dios, que tendrán apariencia de piedad, pero negarán la eficacia de ella. ¿Cuánta gente tú lo ves que por fuera parecen piadosos? Estoy hablando contigo, amigo. Pero cuando tú le tocas la puerta, tú dices, pero yo no sabía que él tenía un diablo adentro. Apariencia de piedad. Amén. Apariencia de piedad. Pero cuando tú tocas fondo, es todo lo contrario. Entonces, eso nos dice que la venida de Cristo está cerca. Amén. Por último, que me estoy yendo así suave para que me entienda, por eso me extendí más. Para que usted vea que los tiempos, aún sin hablar, nos están transmitiendo un mensaje, le voy a leer 2 escrituras que nos dicen que ya Cristo viene. Aparte de todas las demás que hay por ahí. Lucas 17:26 dice: que como fue en los días de Noé, así será también la venida del Hijo del Hombre. Estaban bebiendo, casándose y dándose en casamiento. Hasta el momento que vino el diluvio y se lo llevó a todos. Lo que te están diciendo es que la gente estaba en otra cosa. La gente hacía caso omiso al mensaje de Noé. Entonces hoy en día hay muchas personas que hacen caso omiso al mensaje de la palabra de Dios, porque están entretenidos en otras cosas. En el tiempo de Noé, el entretenimiento de ellos era otro. Bebían, se casaban, se daban en casamiento, entre otros. Pero ahora hay un entretenimiento que se llama Facebook, WhatsApp, Instagram. ¿Me estoy explicando bien? Entonces dice la Biblia que como en los días de Noé, que la gente estaba así entretenido y le hacía caso omiso a la palabra de Dios, porque estaban muy ocupados y tenían otras cosas que atender. Y por último, Lucas 17:28, así como sucedió en los días de Lot. En los días de Lot había muchos homosexuales. Saque usted la cuenta ahora. Saque usted la cuenta. Entonces eso nos dice que la venida de Cristo está cerca. Póngase de pies. Entonces los tiempos, aún sin hablar, nos están transmitiendo un mensaje.